Masan Pathen in damna eipen. Tuni hiche gospel message Pathen thu loupi tah seithei dinga Pathen in damna eipeh jeh in Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni muntin gamtin a hiche Pathen thu ana vekha, ana ngaikha jouse, Pakai Jesu Christa minin ngailutna salam kahin pe ahi. Kakipah in, Pathen lhachan a katohna hin, Pathen in eiman khamkham in, camp, crusade, chuteng le revival program ho kalsong in, tunia hiche message kahin peh lona hi ahile, inam sung u le igam sung uva chapang cha hijongleng kapohnat dehset a, mipate, pa kachan khompi, pasal kachan khompi hon itobang lhagao lama lung igel diu ham ti hi tuni lha a kasei nom chuteng le ka message ahin ahi. Hichun tuni lha a, tuni phat na Pathen thu kasei nom chu ahile, mipa lunggel, mipa chun ipi lunggel ding ham, iti lung agel ding ham ti hi Pathen thu a konin phat chomcha ana vekhom u hite. Chuna ding chun Bible chang mun khat hin sim inge. Genesis bung 41, chang 50 a pat in 52 chan. Genesis 41 chang 50 a pat in 52. Killhah kum hung lhun masang chun, On thempupa Potiphera chanu Asenath chun Joseph dingin chapa ni ana hinpeh in, Joseph min apeng masapa min chu Manasseh asah e. Ijeh inem itile aman aseiyin, Pathen in kathohgimna jouse le kapa insung pumpi eisuhmilsah tai, ati. Achapa ani lhinna pa chu, kagentheina gamsunga Pathen in cha le nao eineisah tai, ati jeh in amin Ephraim asah in ahi. Pathen thu malsom hen lang. Tunia mipa lunggel iseina diuvin, Joseph hinkhoa kona hin point thum, mipan itobang lung agel ding ham ti hi tujan, tuni phat in ana gelkhom u hitin. Khatna in, Joseph hinkho hi ivet a ahile, pasal khat, mipa khat ahina in, Joseph hi ahinkho hi ivet le, ama hin aneo lai, agollhan lai a pat a hin Joseph hi mang nei ahin ahi. Asopi a u ten jong amu teng ule Joseph hi mang neipa tin ana sei jiuvin. Joseph hinkho hi mang nei hinkho ahin ahi. Hiche Joseph hinkho a kona mang nei hinkho aneina a kona tunia adehset a pate pasal hon igelkhom diuva kadei chu ahile, insunga jong mipa khat chun vision, mu masahna, khonunga thil hung lhung ding ho mu masahna, gel masahna anei a ahile, hitobang mipa vision nei, mu masahna nei, mang nei mipa vaihomna insung chu alamjangin akhonung ding ahoi jin ahi. Proverb 29 chang 18 hi isim a ahile, Solomon in, gaothu kisei louna mipi amangthah ji, atin ahi. Gaothu kisei louna miho chu insung hijongle, houbung hijongle, nam hijongle, vision neilou, gaothu kisei louna insung houbung chuteng le nam chu amangthah ji ti hi miching Solomon in ana sei in ahi. Hiche hin hetthei ding chun thusim khat a hitin aumin ahi. Akbar kiti lengpa khat hi ana umin, miching tah Birbal hitoh alenggam sunga hin, kagam sunga hin miching um am tin, agam sunga miching holin ana che lhonin ahi. Mivaicha, migenthei semin akisem lhonin, hitichun gamsung chu ana vil lhonin ahi. Avale lhonna hin nikhat hi, nilhah langa hin tehsepu khat hi, kum atamjo che, kum 90 val tehse khat hin, ajet langa hin hai likeh neocha khat ahin choijin, avei langa hin atuna ding tucha achoijin, ahungin ahi. Akbar lengpa le Birbal chun amu lhonin, He pu, hoiya nache ding ham, tin adong lhonin ahi. Tehsepun adonbut in, Boi, hiche hai likeh neocha khat hi kahona phu ding kati ahi, atin ahi. Hichea chun Akbar lengpan, He pu, nang jinga thita dinga itia neh dinga hiche hai likeh chu naphu pon ham, atin ahi. Ahivangin tehsepun ahai likeh chu achoijin ahon agaphut tan ahi. Ahung kile in, mi teni chu ahoulimpi in, Ahi nai boi, kei jing le thaiya kathi ding ahitai. Tunia kahona hai kaphu hi, kapun jong ana ne, kapan jong ane, ken jong kane, kachaten jong ane. Mihai toh kilou lou, atui dan jat chom beh alung umlou ahi. Hijeh chun kapu kapa khanga kona kahin neison u hiche hai hi, tua akehpa aumpa khu athi kon ahitan. Hijeh chun tua kaphu hi kei neh ding ahipon, kachate neh dinga kaphu ahipon. Apeng lou lai ahung peng ding, katute neh dinga kaphupi ahi, atin ahi. Hichea chun Akbar lengpan, O, he pu, Akbar lengpa kitipa chu kei kahi. Kagam sunga hin miching um am tia kahung hol ahin, tunin miching tah nang kahung mu e, atin. Kipa manin song mantam chu aladoh in apen ahi. Akoma atehse chanpi aloipa in, Golpa, nangin tunin hai naphut in, naphu ni maman aga nalouve, atin ahile, Birbal in Akbar lengpa koma, He pu, ama jong miching ahi, atin. Aloipa jong chu song mantam ape lhon in ahi. Isei nom chu ipi ham itile, hiche tehsepu hin ahung peng lou lai, ahung peng ding, atute neh ding, haiphung aphu thei chu vision nei mipa ahi. Apeng lou lai, atute khankho ding, atute changei ding mupha, gelpha, chuteng le muchip tupeh thei mipa vision nei ahi. Hitabanga chu tunia hi mipa khat chun insunga vision anei ding ahi. Thuchih khat hitin kisei in ahi. Amanun kamang ahilouleh kalungtup ho einuisat pen. Ahin keiman anuisat pen tah chu katup ahi, akitin ahi. Joseph chu a u ten amang nei chu ana nuisat peh uve. A u te koma amang chu asei in ahi, a u te hin, "Mang neipa, mang neipa," tin ana nuisat uvin ahi. Ahinla Joseph chun a u ten anuisat vangin ama alunglha pon. Kamang hi nikhat le Pathen in atah eisopeh ding ahi ti Joseph in kinepna anei jin ahi. Khonungin Pathen in Joseph mang chu atah asopeh. Agam hilou, mi gam a Egypt gam in laltouna adopeh in, sangtah in adomsang thotho in ahi. Hiche chu amang nei, a vision, alunga agel jing pa atuh det jeh a Pathen in lolhinna ape ahi. Bible ivet le Genesis ahin Noah kitipa jong hi agam mihon ana nuisat uvin ahi. Gamsat laitah in kong kisui un twisang len ding ahi tin agam miho henga chun ana sei in ahi. Ahivangin nichang sat laitah a kong sui ding ana sei jeh chun agam miho chun mingol ahi ati uve. Mingolpa, hibang nichang sat a go ju ding, twisang let ding nati a kong natuh chu mingol nahi tin ana nuisat uvin ahi. Ahinla Noah in Pathen in athupeh bang bangin kong atun ahi. Nichang sat laitah a twisang let ding ahi tia kong tuh chu tahsa mit vet dinga ngolna ahi. Ahivangin Noah in kum 100 le kum 20 jouva thil hung lhung ding chu a vision in amu masan ahi. Hiche Pathen thutep hi hung lhung teitei ding tia tahsan jeh chun, tun mingol bangin um jongleng, kathilbol kanatoh hi kum 100 le kum 20 jou tengle hung kiphong ding ahi tin lunglha louvin a insung mi aji acha amoute toh kong ana tu uvin ahi. Kum 100 le kum 20 sungin Noah chu min mingol ati, mingol title apon. Ahin kum 100 le kum 20 ahung lhin phat in mingolpa chu miching asoh in, mingol ahi ati pauvin a insunga aji acha amoute abonchan kong sunga apuijin, twisang alen in, kaching e kathem e tiho jouse abonchan twijin achupmin athisoh tauvin ahi. Pathen lhacha Pastor Thangngul in la ana semna khat na chun, tuban kum 100 nung le ipi nati dem ti la khat ana phoh in, kajahdoh ni chun kalungthim atongkha lheh in ahi. Ajeh chu mihem hinkho hi tulai dehdeh hinkho chomin kum 100 hing ding jong koima kium be tapon. Adam thei tah jong kum 70, kum 80 bou hi tulai jin mi ahing tan. Hichun sopite ho, hiche Pathen thu nangai lai jeh hin, tuban kum 100 nung tengle hoilai muna naum ding ham? Tuban kum 100 nung le na insung dinmun hi itobang ahidem ti hi ina ngaito khom diuvin Pakai minin katemin ahi. Tunia Pathen helouva hinkho nomtah a mang ho hin vision aneilou ahi. Khonung ding, tuban kum 80, kum 100 nunga ahinkho ding, alhagao dinmun ding amulou ahi. Hia chu mihem hinkho kiti hi amasapen tah, apoimo pen tah ahi. Vision neiya, mang neiya hinkho man ding hi thupi kasan ahi. Hia chu tujan, tuni phatna hi, hinkho hi mu masahna vision neiya hinkho mang ho hi milolhing ho ahi ti hi khatnan Pakai minin isei nom u ahi. Anina chun Joseph in hahsatna atoh ho hi asei sei pon ahi. Bible ivet na ahile Joseph hinkho akisutna apat a Joseph hinkho achaina gei kisutna hi ivet na ahile Joseph phunna akimu pon ahi. Achan chunga alunglhai lou jeh a aphunna, alungnatna khat jong akisun pon ahi. Hiche hi Joseph hinkhoa athupina khat, hahsatna boina tamtah atoh vanga phun lou ahi. Pakai, ibola tobang ho neitosah ham? Ibola hitobanga hi neikoi ham tin complain abol pon ahi. A uten kokhuh in alehlut uvin, chujouvin kokhuh a kon aladoh kit uvin, dangka 20 akijoh uvin. Akichoh hon jong Potiphar insunga soh-in ana joh kit uvin. Potiphar insunga soh-in genthei tah in aumin ahi. Ahivangin Joseph hi a uten ajohdoh uva, abang le kokhu a lelut uva. Hitabanga mi soh a uma, genthei tah hahsatna tamtah ato ho hi abul uvin ahile, a uten athet jiu ahi. Ibola a uten athet nom ham iti ahile, Joseph hin mang anei hi nikhat le, Pathen in Joseph hi phatthei aboh a, ahung loupi ding ahet jeh uva, sumsel jeh a, anaopau hi ana johdoh khah u ahi. Hichea kona tunia ilahdoh nom chu ipi ham itile, Joseph in hahsatna hicheng ato vang ahin, lunglhahna aneipon ahi. Lhahsamna aneipon ahi. Thasetna aneipon ahi. Lunglha louhelin hinkho amangin, a ute phatlouna, a uten abolsetna ho chun Joseph le Pathen kikah chu asuboi joupon. Pathen dingin kitah tah in hinkho amangin, mi gam a aumna jong Pathen asumil pon. Pathen ginkhencha aum jeh in, Joseph chu aumna lam jouse, ageina lam jouse, Pathen in Joseph chu aumpin, Pathen in Joseph aumpi jal in, ama jal in aumna Potiphar insung jong Pathen in Joseph vangin phatthei aboh in ahi. Joseph in hahsatna boina jat chom chom a ute a kona ato vanga ibola lunglha lou ham? Ajeh chu aman amang asumil pon ahi. Nikhat le Pathen in kamang hi atah eisopeh ding ahi ti kinepna neijin, Pathen a kinem in ahile, hahsatna hon Joseph hinkho asuboi pon, lunglhahnan jong anei pon ahi. Hitabanga hi mihem hinkho kiti hi Pathen in phatthei eiboh ding tengle, ahiloule imai langa hi lolhinna ham, pachanna ham, kipana ham khat ito ding teng, amasa in hahsatna, gentheina, boina jat chom chom ho hi akito masa jin ahi. Thinglhang gam a ichen laijin, gas aumpon, mei akiti. Jingkah tengle insa inlangin mei agakila in, mei icho tengle, akon masang teng imut le, akon masangin mei akhu aum masa ahi. Akhu chu kithoh a, imut mut tengle hung kong ahi. Mei akon masanga akhu um ahi. Hitabanga hi mihem hinkho kiti hi, lolhinna khat, pachanna khat, imai langa hi kipana khat, Pathen in eipeh ding teng, Pathen phatthei eiboh ding tengle, hiche masanga hin thoh ding tamtah, hahsatna tamtah, boina tamtah akitoh jin ahi. Hichun tuni hin nahinkho a jong nato maithei hi. Hahsatna jong nanei maithei hi. Boina jong nanei maithei hi. Lungkhama jong naum maithei hi. Ahiloule, nanatohna a jong mi demna nachan maithei hi. Tunia nadinmun hi vangse jong nakisah maithei hi. Ahilouva ahile, nahinkho hi losam a jong nakigel maithei hi. Ahinla, kaseinom chu ipi ham itile, hahsatna boina natona muna lunglha louhela, Pathen a dinga kitahtah hinkho naman a, Pathen chu natuh jinga, Pathen ginkhencha hinkho chu Pathen mu a adih a naman nana le, nikhat le Pathen in nanga dinga phatthei naboh ding ahi. Hiche hi tunia igeldoh dingin Pakai minin ikitemin ahi. Tuni hin abang chu insung lamkai mipa, abang chu houbung sunga jong mopohna nei jong ium maithei. Inatohna khat a, ithilbolna khat a, mipa tamtah jong hi insunga abang acha in athu aman lou jeh a, abang in aji in athu aman lou jeh a, abang a insung chatvai jeh a, ana lunglha jong um maithei inte. Ka insung din katao, kataovin Pathen in kataona eisanpeh poi tia tao nom talouva hinkho mang jong um maithei ding ahi. Sopite ho, David athi konin Lengte khatna bung 2 chang 1 a pat a chang 3 vetna ahile, David in achapa Solomon vailhahna ana neijin, Solomon henga chun hung thahat in lang, pasal umchan mong mong hin thon tin, achapa deitah Solomon chu ana vailhah in ahi. David in achapa adeina chu hung thahat, pasal umchan mong mong hin thon ati ahi. Ipi jeh a David in achapa Solomon hi hitia ahil thei ham itile, ama hinkhoa ahil ahi. David hi pasal dihtah ahi. Pasal umchan, mipa hina, pasal umchan tahbeh chu David in ana thon ahi. Ajeh chu boina ana to in, Saul lengpa a kona ajamlen laijin, Ziklag mun a chun lhambu asongin, aji achate laimun chun adalhan. Philistine te toh pangkhoma Israel te do dingin ana vaikon tan ahi. Avaikon kah hin Amalek mite ahung uvin, a insung miho chu galhingin amanun, a in jouse abonchan ahalvam tauvin ahi. Ahile David chu Philistine mite lah a ache le, Philistine sepai lamkaipan, David chu eiho lah a pang thei ponte. Gal ihin sat tengule athalchang eiho langa hung leng ding ahi, atiuvin. Philistine te chutoh apangkhom thei tapon. Hichea chun ahung kinungle tan ahi. Khopi ahung lut le a in alou jouse ana kihalvam tan. A insung mi abonchan galhingin ana kiman tan. Hiche laitah chun David in akineppi chu asepai ho ahi. Asepai ho chun akithopi uva, pangkhom uva, a insung mi galhinga kiman ho chu agahuhdoh diu chu akinepna ahi. Ahinla, asepai hon a insung mite galhinga kiman chu David angoh uvin, David chu songa selih ding ago tauvin ahi. Chulaitah chun David in in ho avet le kihalvam ta, aji achate avet le galhinga kiman ta, melmaten atha diu ham, ahing hoi diu ham jong kihe talou khop a lungkham tah um laijin, atilkhou ding jong um talou. Akineppi pet asepai ho jong ama sep dingin song akimat ta. Ahivang chulaitah in David in pasal umchan athon. Asuhat ding, atilkhou ding um tahih jongle, ama le ama Pathen a akisuhat. Pathen thahatna chun ama thathah alan akisuhat in, hichea chun Pathen henga taona amangin Pathen adongin, Pakai, hiche Amalek mite hi del leng, anung u del leng, kapha dem, tin Pathen adong masan ahi. Ama hatnan kisong poi. Pathen adongin, Pathen in delin, naphah ding ahi, atin, Pathen aw ajah phet in, avaikon in ahile, Pathen in apanpi in, a insung mite athi amang umlouvin abonchan ahin kinungpui tan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu tunia igel ding chu, David banga nangin jong mipa khat hina a boina nato kha maithei ahi. Naji jeh a nalunglhah ni jong um ding ahi. Nacha jeh a, nachan nathu aman lou jeh a, ju le sa aneh jeh a, lunglhah a, lhase a, vangse kisah hinkho naman maithei ahi. David banga boina nato a, lunglhahna thei mun nana to kha tah le, tuni phat na David Pathen koma, Pathen a ama le ama kisuhat bangin, Pathen in alunglha lou dingin nadei jin ahi. Lunglha lou hela Pakai, kei hatnan atoh poi. Kei chihnan atoh poi. Nang hatna chu neipen lang. Nang chihna chu neipen lang. Pakai nangin neipanpin tia lunglha louva insung hi lhagao lama ana lamkai dingin tuni in pa kachan khompi pate jouse Pakai mina katemna ahi. Anina in Abraham in pasal umchan athon ahi. Achapa Isaac apuijin Moriah lhanga ache lhon laijin. Nidanga chu ache lhon tengle aman kelngoi akai a, achapan thinglong aput jia che ji lhon ahi. Hiche ni hin achapan thinglong apun, pumgo thilto ding kelngoi aum tapon ahi. Lamkah in achapa Isaac chu ahung lungdong tan, He pa, nidanga iche ji laijin, ken thinglom kapujin, nangin kelngoi pumgo thilto ding nakai jin. Tuni hin ipi ti ham, agona ding thinglom la neiputsah in, apumgo thilto ding kelngoi hoi ba hitam tin apa chu adongin ahi. Abraham in pumgo thilto a pang ding achapa ahi chu ahen, ahin asei ngam pon ahi. Achapa lungdong tah a um laijin Abraham in achapa iti adonbut am? Boi, Pathen in ngaito nante. Hingjing Pathen in apettah le hin kingaito nante, atin ahi. Hiche chu ahi mipa lunggel chu. Mipa hina ding chu. Inchenna jong sum le pai a bei ni aumin, insunga dammo veiset jeh a lungkham ni aumin. Lungkham a lungdong a, abang le iji lungkham a um phat um intin, ichate lungkham a um phat um ding ahi. Insung mite lungkham lungdong in um jongle, Pathen in adei chu, insunga mipa chu Pathen a kingai a, aji henga, acha henga, Pathen in ngaito nante. Pathen aum nai, Pathen in eipanpi thei diu ahi. Eipanpi diuvin Pathen aum nai, iti thei diu pa hi. Tunia Pathen in mipa khat ihinauva eideisah nau ahi. Athumna a isei nom chu ipi ham itile, Joseph hinkho ahi. Paul in alekhathotna khun, nunglama um thil ho kasumil in, malama um thil joh kadel in ahi, ana ti ahi. Joseph hi Egypt gam a hin Pathen in phatthei aboh in, Prime Minister chan Pathen in akaidoh sah in, phatthei aboh in. Ajo a Bible chang isim nauva chun, Joseph in cha ni anei jin, achapa apeng masapa min chu Manasseh asah e, atin ahi. Achapa apeng masapa min chu Manasseh asah in ahi. Manasseh chu ibola asah ham itile, kapa in a kagentheina jouse kasumil soh tai, tina ahi. Hiche hi Joseph jong mipa khat ahung hina ahi. Achapa apeng masapen pa chu Manasseh, kapa in a kagentheina jouse kasumil soh tai, tin achapa min chu ana phoh in ahi. Joseph hinkho hi ivet a ahile, a uten ana bolsetna ho, kokhu a alelut uva ana johdoh ho chu phuba la nom hihen lang le Joseph dingin phuba lah ding chu ahahsa pon ahi, ajeh chu ama milen khat, Prime Minister khat ahitan ahi. Ahivangin Joseph hin mipa khat pilhing lung agel dan le pasal umchan atho dan chu, achate henga jong, a uten, asopiten abolnau aseipon, achapa min joh a chu, kapa in a ka uten eibolna ho, kokhu a eilelut ho, eijohdoh ho, kagentheina jouse abonchan kamil tai, tin achapa chu Manasseh asah in ahi. Hichea kona isei nom chu ipi ham itile, adehset a eiho, eimite hi Christian ihi vang uva, insung jenga jong ikipuikhel nau chu ipi ham itile, ineo laiya pat ahin, ilungthim a hin thil ahoilou adihlou khat, inu le ipa ten jong aseh a jong ana gel behseh lou. Ahin, inu ipa te hin chapang neocha ihi laiya pat ahin, phulah je eina hil u ahi. Iga kiselhuh ham khat, ahiloule ipi ham khat in eisun a ahile, inu in ikiselhuhna song ham khat chu aga voh in, kavoh tah chu boi, ati uvin ahi. Hichea chun akilunglhai in ahi. Aphatah toh abah vanga, hiche chu Pathen thu Bible toh kitoh lou ahi. Chapang lungthim a chu phulahna lungthim aum in ahi. Hia chu tunia hi isei nom chu ipi ham itile, Joseph hi lungna thei mama, thangtom thei mama ahi. Ahivangin Joseph in phulah ding lung agel pon, phulah ding mala la in, kagentheina ho, ka u te, ka sopi ten eibolna ho abonchan kasumil tai, atin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. I Christian hinkho uva hi, tunia iboinau pentah chu ipi ham itile, min eibolna, ahiloule ipi ham, mi khat in thil dihlouva ahilou khat a eibolna, lunglhai theilouna, suhmil theilouna, ahiloule ngaidam theilouna inei pa hin, i Christian hinkho hi asunom mong mama jeng in ahi. Ading banga ikipa theilouna, ading banga Pathen ivahchoi theilouna, Christian hinkho nomtah imandoh theilouna jong hi ipi jeh ham itile, thil dang jeh ahipon, mi khat in eibolna isuhmil theilou jeh ham, ilungnatna khat, ilhasetna khat isuhmil theilou jeh hin, ilungthim a hin kipana tahtah, chamna tahtah aum theipon. Hijeh a hin lhagao lama ikipa ding bangin akikipah theipon ahi. Tuni hin sopite ho, ina gelkhom diuvin, Doctor J M Paopu in athuseina khat a, kalungthim tong khat a khat asei, tuni hin kahin seison nom in ahi. 1994 in Rwanda kiti African Revival a chun Hutu le Tutsi te boina hin mi asanga in thina ana to in ahi. Hiche revival program, revival conference a chun, hiche gal a, hiche boina a thina ana to ho geldohna condolence program khat ana nei uvin ahi. Hiche condolence program aneinauva hin pasal khat hiche boina a hi a insung mi kithapi ahi. Anu jong kithapi ahi. Hichepa hi houlimna phat ana pe in ahi. Ahung dingdoh in houlimna nei in, ipi asei em? Aum talou akithapi anu henga chun, He nu ven, tunia nangma hin that ho chu keiman ana ngailung kating. Nang nahin that mi ho chate chu keiman kahin vah ding ahi, tin asei in ahi. Mihon lamdang asa mama jeng uvin, adong uvin, hiche nasei pettah a chu ipi nagel ham, tin adong uvin ahile, hiche thu kasei laitah hin kalungmin in cross a Jesu Christa thina kamu, ati ahi. Jesu Christa thina cross a akikhetbehna kamu jeh chun tunia kanu that ho ngaidam theina, kanu that ho ngailut theina, kanu that ho chate vahnomna lungthim kaneina hi Jesu Christa thisan jal ahi, tin donbutna ana pen ahi. Sopite ho, i Christian hinkhouva eisuboi mama hi hiche ahi. I lhasetna ho, i lungnatna ho kisumil theilou ahi. Tunia jong nangma hinkhoa jong um maithei ding ahi. Na sopi khat chunga na lhasetna jong um intin. Ahilouleh, na chenkhompi insah inlhang khat jeh a jong na lungnatna, na lunghanna um maithei ding ahi. Tuni hin hiche Pathen thu na jat lai ahin, Pathen in ama a kona, ama thisan jal a, na lungnatna, na lhasetna, chuho jouse Jesu Christa thisan chun tuni hin ngaidam in ati ahi. Anina in, German Christian ho hin, Poland Christian ho koma hin, ngaidam thum in ana che u ahi. Ngaidam thum a ache nauva hin, German ho hin Poland Christian ho koma, nei ngaidam un. Na mi ho adehset a na gollhang ho, kana thapeh ho, lamlen dunga ahingsan a kakai uva, melse tahtah a kana bol ho chu kabol khel tauve, tin ngaidam athum u ahi. Hichea chun Poland Christian leader lamkai khat in ahung dingin hitin adonbut in ahi. Ka gollhang ho, lamlen a ahingsan a nakai uva, athisan long ho le avun kileo dehduh a lamlen a nakai ho, tuni chan geiyin athisan ho anat nalaijin, avun ho abang nalaijin. Hijeh chun keihon nangho ngaidam jou pouvinge, tin adonbut tan ahi. Ka ngaidam jou lou diu ahi tia adonbut phat in, German Christian hon sei ding ahe tapouvin, adingdoh uvin, phat chaina dingin Pakai taona asam uvin ahi. Abonchauvin ading uvin, Vana um ka Pau Pathen, namin kija hen, nagam hung lhung hen. Vana nalungchan ikim bangin, leiya jong nalungchan kim hen. Niseh a kaneh khop ding an neh neipeuvin. Kachung uva thil suhkhel ho kangaidam bangun, keiho suhkhel jong ngaidam un. Hiche lai ahin phat uva hin, German Christian ho hin kipah tah in asei uvin. Poland Christian ho hin asei thei tapouvin ahi. Athip chet tauvin ahi. Hichea chun akichai ahin, Poland Christian ho hin akikhen ding uva hin, German ho koma ahipoi, khongai tadin, atiuvin ahi. Hichea chun Poland Christian ho chun ipi asei uva, Pakai taona asam uva chun adang jouse kasei thei uvin. Kachung uva thil suhkhel ho kangaidam bangun, keiho suhkhel jong ngaidam in ti lai chu keihon kasei thei tapouve. Ajeh chu nasuhkhel nau kangaidam lou jeh in atiuvin ahi. Hichea chun Poland Christian hon ipi asei uva, kagollhang ho lamlen a thisan nat ho, lamlen a nakai uva avun kidalha ho, kaponauvin na kasa, ahinla hicheho kakhangdong ho thisan ho jouse chu tuni in Jesu Christa thisan in abonchan alon khum in. Hichun Jesu Christa thisan jal in tuni hin nasuhkhel nau kangaidam tauve, atiuvin. Hichea chun German Christian ho toh Poland Christian ho akicham uvin, kipah tah in akikhen un ahi. Mihem hi, mihem thisan alon a ahile, mihem thisan in phu neilah peh in tin kholhang asam in. Jesu Christa Calvary Cross a Jesu Christa thisan lon vang chun, He Pa, ngaidam in, athilbol ahepouve, ati u ahi. Hitobanga chu ichunga hi min eibolsetna hitahtah, ilhasetna hitahtah, ilungnatna hitahtah, ipi hijongle Jesu Christa thisan vanga ngaidam lel aumpon ahi. Tunia hi nahinkhoa sopite ho, ngaidam lou nanei kha ahile, nahinkho kipah lou ding ahi. Na Christian hinkho nomlou ding ahi. Joseph in chapa anei masapen Manasseh asah a, ka uten eibol gentheina ho, Kokhuh a eilelutna ho, eijohdoh jeh uva, higentheina hijat katoh hi ka u ten kachunga sumselna nei jeh uva hichan gentheina katoh ahi ti chu hejongle, Pathen in phatthei abohna ho jeh in, a u te chunga alhasetna ho, alungnatna ho jouse asumil in, Pakaiyin kapa in a, kagentheina jouse eisuhmilsah tai ati bangin, Joseph hinkho ahin tuni hin kitilkhou hitin, ilhasetna, ilungnatna, isuhmil theilou ho tunia Pakai Jesu Christa min jal a sumil a, mangmil a, lhagao hinkho a kithah sem dingin Pakai min in ikitem u ahi. Achapa ani channa pa chu Ephraim asah in ahi. Ibola Ephraim asah ham itile, Pathen in kagentheina gam a cha le nao eineisah tai tina ahi. Ephraim kiti chu Pathen in kagentheina gam a cha le nao eineisah tai tina ahi. Joseph in ahinkho ahin gentheina tamtah ahin to in, ahivangin a testimony ahinkho akichaina ivet na ahile, achapa Ephraim min a kon ahin gentheina hin gapha asoh e ti Joseph hinkho a kon in akimudoh in ahi. Hinkho a hi theida umtah le deimo umtah hi genthei hinkho ahi. Ahivangin gentheina hi deium lou tah ahivanga, gentheina louva hin gapha asoh ngai pon ahi. Tun muchi kiti hi hoilai a pha a, hoilai a itu le muchi hin gapha asoh em itile, muchi hi lei anen la, nu le pa ten hon ibol teng ule, imuchi aphatna ding chun, vo eh ham, ahiloule ipi ham, thil atheng lou ho isung jiuvin. Hiche lei atheng lou anen lah a chu muchi pha a, hiche anen lah a chu muchi chun gapha asoh ahi. Hitabanga hi Joseph in gentheina tamtah atona ho hi, hiche a kona achaina chu ipi ham itile, kagentheina gam a hin Pathen in cha le nao eineisah e, gapha eisohsah e, ati ahi. Tunia hi ibola lhagao lama hi, i Christian hinkho uva, ihinkho uva hi lhagao a ga isoh theilou ham itile, Christian hinkho a hi gentheina ito lou jeh ahi. Ibola kilolhing tahtah lou ham, kiga tahtah lou ham itile, Jesu Christa jal a gentheina ito ngapchat lou, ithoh ngapchat lou jeh ahi. Hijeh chun tunia hi Joseph banga gapha sona dinga hi gentheina angai ahi. Hichun tuni hin hiche sermon ana ngai a, Pathen thu ana ngai jouse henga Pakai mina katem nomna chu ipi ham itile, Joseph banga nang jong hinkho gentheina hahsatna tokha nahi maithei. Lunglhahna thei, thasetna thei tamtah nahinkho a natokha maithei. Ahiloule, miten ahilouva, adihlouva nahin bolna jong um maithei ahi. Ana um khah tah jongle, tuni in Joseph banga hiche Pathen thu ajah lai jeh hin, Jesu Christa minin nangaidam lou aum le, ngaidam inlang. Ngaidam thum ding nanei a ahile, Pathen in hinkho napeh peh in ngaidam thum inlang. Nahinkho a gentheina ho hi theida hih in, ning kitel hih in. Khonung le Pathen in phatthei nabohna ding ahi. Christian hinkho kiti hi chapati tobang ahi. Chapati atui tui lou chu, tuisa lah a ihin so tengle atuina kihe ahi. Hitobanga chu Pathen cha dihtah chu hahsatna boina jat chom chom, lhepna jat chom chom lah a ihung chuh tengle bou, Christian dihtah, Pathen cha dihtah ihina chu kilangtoh ding ahi. Tuni hin Hitabanga, Joseph banga hinkho hahsatna, gentheina, ahilouleh asopiten abolset bang uva, mite bolsetna, mite musetna changkha nahi a ahile, kingaise louvin, Pathen in mailanga phatthei naboh ding pa joh hi kinem inlang. Tuni hin nahinkhoa Pathen phattheibohna nachanna ding ahin, point khatna in, Joseph in apa in a agentheina, auten abolna asuhmil banga Pathen phattheibohna nachanna dingin, nalhasetna, nalungnatna ho sumil inlang, nangaidam theilou ho ngaidam inlang, nangma chunga alhase aum jongle nangin ngaidam kithum inlang. Anina in, gentheina hahsatna natoh ho hi theida louvin, ning kitel louvin, hahsatna gentheina ho hi thoh hamham le chun, nikhat le Pathen in nanga dinga gapha aso ding ahi, ti hi tunia Pakai mina ikitemna ahi. Pathen thu isei ho aja jouse le angai jouse a dinga, Joseph Pathen phattheibohna achan a, vaikhonunga gapha aso bangin, lhagao lama ga loupi tah sopi thei cheh dingin athuneipan ichan chung cheh a dingin eimalsompeh tahen. Amen.